Zeg boer, waar is jouw vrouw? Zeg boer, waar is jouw vlooie vrouw? Van je pingela, pongela, vlooie vrouw. Zeg boer, waar is jouw vrouw? Mijn vrouw is in de schuur, mijn vrouw is in de vlooie schuur. Van je pingela, pongela, vlooie schuur. Mijn vrouw is in de schuur. Wat doet zij in die schuur? Wat doet zij in die vlooie schuur? Van je pingela, pongela, vlooie schuur. Wat doet zij in die schuur? Daar melkt zij een koe, daar melkt zij een vlooie koe. Van je pingela, pongela, vlooie koe. Daar melkt zij een koe. Wat doet zij met die melk? Wat doet zij met die vlooie melk? Van je pingela, pongela, vlooie melk. Wat doet zij met die melk? Daar koopt zij van een pap, daar koopt zij van een vlooie pap. Van je pingela, pongela, vlooie pap, daar koopt zij van een pap. Wat doet zij met die pap? Wat doet zij met die vlooie pap? Van je pingela, pongela, vlooie pap, wat doet zij met die pap? Die verkoopt zij langs de straat, die verkoopt zij langs de vlooie straat. Van je pingela, pongela, vlooie straat, die verkoopt zij langs de straat. Daar krijgt zij voor veel geld, daar krijgt ze voor veel vlooie geld. Van je pingela, pongela, vlooie geld, daar krijgt zij voor veel geld. Wat doet ze met dat geld? Wat doet ze met dat vlooie geld? Van je pingela, pongela, vlooie geld, wat doet zij met dat geld? Daar koopt zij voor een kind, daar koopt zij voor een vlooie kind. Van je pingela, pongela, vlooie kind, daar koopt zij voor een kind. Wat doet zij met dat kind? Wat doet zij met dat vlooie kind? Van je pingela, pongela, vlooie kind. Wat doet zij met dat kind? Dat stuurt ze dan naar school, dat stuurt ze naar de vlooie school. Van je pingela, pongela, vlooie school, dat stuurt ze dan naar school. Wat leert dat kind op school? Wat leert dat kind op de vlooie school? Van je pingela, pongela, vlooie school. Wat leert dat kind op school? Dat leert het ABC, dat leert het vlooie ABC. Van je pingela, pongela, ABC, dat leert het ABC. Zeg boer, waar is je vrouw?